teke langjun jet KYF Parman tirikam amai kesengpon. Aningkan bang ason thak Jonel Karbi Youth Festival nangle jiapor tebok bomsi dong mukak police station ke parlo rasingja aklamalong Jonel Karbi Youth Festival tiripi amai kesengpon amai padopon. Bangso amai along arpu kimi cepek pontu. Non amat tirikam amai aparman mai pu president ke saf timung konchon bang secretary sukur teron apansi pini ke ingwai pon chotlang. Kewang jilang executive meeting ahutsi reception committee subcommittee hai hui chingwai pon thupo pusi birtanang pidun. Aningkan wang ason thak Jonel Karbi Youth Festival peneng lethopta project asai paklang ponji aphan kachesik ding puta napachini dun thu pini bangso maya long pinang an alam chingwai pon rinti pinang an kithe kiding atumta chetong dun Mahamaya Korkanthi constituency VDC chairman ex chairman lapen KCS a member pen chenglok bang pharo societum chetong dun CRDP dun si ingsamjin pen mai pachun pon. News Desk News 24/7. Khawar Karbir Sunso rongaje along pening thot ke klem ponji labang su pini militum reception committee amai seng poniglo labang su reception committee long militum kadowe bang trokep suse bang pu ingwai ponlo labang so bang pu kangwai long president lapen secretary an pini bangku alang utama arku ingwai pon iglo labang so presiden nilitum kang wai pon ke sar ke soptimu lapan secretary apan ke alang di sukur sing kerong alang di pansi alang tum bahini pansi pini angge ingwai pon icholo lapen de kewang jilang tarik clear nisi uthot executive meeting alang ditum podu thupo labang so executive meeting along se alang itung subcommittee kapek subcommittee alang itung keseng pon yepan ani cisik pon sartang tela jet KYF talin apan an ini tum tekelang jona hin pen kasisik pon kugelan ke awelang wafi sitame militum tekelang jona hin pen sartalena nangkana hoda bangke nilitum bestim angewan yepan se militum kasisik pon pena bangke bini sinil tum han me pula pen kongsun bang aku nang pek pon la sinil tum non ke wangji e frang jon nil tum me haponi ko labang so me hudu bangke kupisi ke klem ponji ma kupisi ke pap plan ponji ma kimi ustame kupusong se ke pachun ponji ma pachok ponji tum bang hala so me husi chingwai pon